Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 11 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Mindat peng chung sac nih cunglei kahdohnak a tuah ruangah tualchungmi pa pakhat hliam a tuar. Chinram thlanglei Mindat peng Circle number 3 hmunram um Yaro khua le Kepa tlang kiangkap ah sac ralhrang nih 2024 September ni 9 zing suimilam 6 le 28 tluk ah khan cunglei in kahdohnak a tuah tiah theih a si. Sac ralhrang nih cunglei in pang 500 tluk a ritmi bomb lunghra tluk a thlakmi ruangah tualchungmi pa pakhat hliamhma a tuar i phone line le internet line a ṭhat lo ruangah a dang kong tu cu thawngfiang kan thei kho rih lo tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih a chim. A luancia September nili zongah Mindat khuapi pawngah sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak i September ni 6 ni zongah Circle 4 hmunram ah bomb an thlak ṭhan. Cu pinah September ni 7 ni ah khan Circle 2 hmunram chungah vanlawng in bomb an thlak ṭhan i motor lampi a rawk ngai tiah theih a si. Mindat peng ah kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralhrang nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak pinah August thla dongh lei le September thla hramthawk ah vanlawng in Mindat khuapi hrambunh Khalaya 274 sakhan cungah hriamnam le eidin tirawl voithum an thlak cang tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih cun a chim. Chinmi tal in Kalay ah sac nih mino an tlaih hna. Ralkap lu a duh lomi cu sing 200 in an tlanhter hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac ralhrang nih Chinmi tal in pa mino an tlaih hna i hramhram in ralkap ah an luhter hna. Ralkap lu a duh lomi paoh cu tangka sing 100 in 200 tiang hramhram in an hal hna tiah tualchungmi nih an chim. 2024 September ni 9 zing zongah Kalaymyo Momalin dawr ah thil a cawmi Chin pa panga cu sac ralhrang nih an tlaih hna kong tualchung thawnglaknak hrampi nih a chim. Momalin dawr ah tlaih a tongmi Chin pa panga cu Chiami Aung sang ah a ummi an si. Hramhram in ralkap ah an luhter hna. Pakhat cu kum upa a si cang i an thlah ṭhan. Minung pali cu an thlah hna lo. Tangka sing 100 in 200 na kan pek lawngah kan thlah hna lai an ti hna tiah mithmutu pakhat nih MFP ah a chim. Tlaih a tongmi hna cu sac ralhrang nih motor in Kalaymyo Regional Command Headquarter ah an kalpi hna i hramhram in tangka an hal hna tiah tlaih a tongmi chungkhar he naihniam hna nih an chim. Kalaymyo ahcun sac ralhrang pawl nih sizungpi Sakala phungki sianginn pengkomh palik sakhan hmai le kahgeih hna ah umhmun an khuar i lampi ah aa chawkmi an hmuhmi hna tualchungmi le khualtlawngmi hna cu an phone le motorcycle an checkpiak hna i hramhram in tangka an hal hna tiah tualchungmi nih an chim. Sac ralhrang nih atu bantuk in an check lonak a sau ngai cang nain atu cu an check ngaingai cang. An phone le an motorcycle an checkpiak hna hnu ah tangka an hal hna tiah sac ralhrang check a tongmi kum 34 pa pakhat nih a chim ve. Sac ralhrang nih hramhram in uknak a lak hnu ah Kalaymyo ah tlaih a tongmi tualchungmi thongkhat leng an phan cang i an hremnak hna ah minung paruk an nunnak a liam cang tiah tualchungmi nih an chim. Sac nih thahnawnnak an tuahmi ruangah Myanmar ram tualchungmi 5600 leng an nunnak a liam cang. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu in kum thum le cheu chungah phungning loin thahnawnnak an tuahmi ruangah Myanmar ram tualchungmi 5630 an nunnak a liam tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih September ni 9 ah an thanh. Cu pinah sac ralhrang nih Myanmar ram tualchungmi 27,343 an tlaih cang hna i cu chungah minung 28,059 hi an thlah rih hna lo. Thongthlak a tongmi hna lakah hin minung 9382 hi kum caan sau thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. Atu bantuk in min cazin kan langhtermi hi AAPP nih kan ti khawh tawk chuah in kan lakmi a si i mah nakin nunnak liammi le tlaih a tongmi an tam deuh kho tiah AAPP nih a langhter. Sac ralhrang nih Shan Karenni ramkulh le Mandalay, Magway, Sagaing, Pagu ramṭhen chung hna ah cunglei in bomb a thlakmi ruangah nunau pawl hna le ngakchia hna tal in tualchung mi 50 tluk an nunnak a liam i innlo tampi le chawlet chawhrawlnak tampi zong an rawk tiah theih. Mizoram ah behrum cu eisualnak in minung 30 leng sizung an phan. India Mizoram ramkulh Aizawl pengkomh Keifang khua ah behrum thu eisualnak in tualchung mi 35 sizung an phan tiah theih a si. A luancia zarhteni 2024 September ni 7 ah khan Keifang khua palik sakhan umnak cang ah khuasami Nu Lal Mun Hlui nih cu hlan ah a zuar tawn bantukin khuachung ah behrum thu a zuar i amah tal in a cawtu le a eitu cheukhat cu sizung an phan tiah tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Cu bahrum thu an i ei sual ruangah cun chungtlik luakluak taklit le thadi in an um hna i Keifang khua he meng hnih tluk aa hlatnak Saitual khua sizung ah an i thlop hna. Minung 35 chungah minung 10 leng cu sizung ah an iter hna. A tangmi dang tu cu sizung nih a tlumpi hna lo i sii-ai an pek hna hnu ah inn ah an ṭinter hna tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih a chim. A zuartu nih hin cu hlan i a laknak Buban khua ah a cahmi a si i mah biarum thu cu chekhlatnak tuah dingah Aizawl khuapi sizung Department of Microbiology ah an kuat kong theih si. Mizoram ramkulh ah atu bantukin biarum thu ei sualnak hi a um lengmang tiah Mandalay ah mifir nih suidawr ngeitu U She Win in an luhhnawh. Sui hra le tangka sing thongkhat leng an chuh. Mandalay khuapi Chiamiatasi peng ah Changchang suidawr ngeitu U Shwe Mi inn cu mifir nih an luhhnawh i sui hra le tangka sing thongkhat leng an lakpiak kong tualchung mi nih an chim. September ni 8 zing ah Changchang suidawr ngeitu U Shwe Win inn a simi Chiamiatasi peng Myotit pakhat sang ah ummi inn cu minung pasarih nih meithal an i kan i motor pakhat in an luhhnawh tiah theih si. U Shwe Win inn cu mifir pasarih nih an luhhnawh. Mifir nih an luhhnawhmi inn i CCTV le a pawngkam inn i CCTV nih a tlaih ning in palik le sac bawmh an hal hna nain an thei kho rih hna lo tiah Myotit pakhat sang ah khuasami pakhat nih a chim. Mifir nih an luhhnawhmi U Shwe Win i Changsang Suidawr cu Chiamiatasi penglam number 30 Mingala thluan kam ah a ummi a si. Mifir pawl cu an thei kho rih hna lo. Sac ralhrang kuttang um Pyusawṭhi pawl an si ko lai tiin an zumh cio tiah Voice of Mandalay in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim ve. Rakhine ah sac bomb-thlaknak in AA nih sac an tlaihmi hna tal in tualchung mi 20 leng an thi. Rakhine ramkulh Pauktaw khuapi ah sac ralhrang nih cunglei in bomb a thlak i tualchung mi 20 nak tlawm lo an nunnak a liam tiah theih si. 2024 September ni 8 ah khan Rakhine ralkap AA nih sac ralhrang an tlaihmi hna le thongtlami hna an thlopnak hna hmunpi cu sac ralhrang nih bomb a thlak caah tlaih a tongmi sac ralhrang tel in tualchung mi 20 nak tlawm lo an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam tiah Rakhine ram thonglaknak hrampi nih a chim. Rakhine ralkap AA nih an humhakmi Pauktaw khuapi ah kahdohnak um loin sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak tiah tualchungmi nih an chim. Oppo ah Pyusawṭhi hruaitu an kah thah. A ruak lak ding in a rak chuakmi Pyusawṭhi pahnih zong an thah chap hna. Pagu ramṭhen Tayawadi pengkomh Oppo peng Singgu khua khuabawipa Pyusawṭhi hruaitu cu dohthlennak hriamtlai phu nih an kah thah tiah Underground Guerrilla Unit Oppo nih September ni 10 ah an thanh. Khuabawipa Pyusawṭhi hruaitu Ko Taci cu Tlangtonglong Pagoda le Singku khuakar um hmun pakhat ah September ni 9 zing ah khan Tayawadi pengkomh Battalion 3802 Company 4 Underground Guerrilla Unit Oppo nih an kah thah tiah theih a si. A kalnak ding lam cu a hlankan in kan theih caah rak bawh in kan kah thah. A ruak lak ding in a rak chuakmi Pyusawṭhi pawl he zong minute 20 chung tluk kan i kap. Kahdohnak ahcun Pyusawṭhi pahnih hmunril ah an thi. Dothlennak hriamtlai phu in hliamhma tuarmi nunnak liammi kan um hraw lo tiah Underground Guerrilla Unit in Dewika Mangko nih a chim. Kahthah a tongmi Pyusawṭhi hruaitu khuabawipa Kotaci sin in mobile phone pakhat, tangka 10,000 le hriamnam dang zong an lak chih tiah theih si. Hitachi ah sac nih drone in kahdohnak a tuah. Tualchungmi pathum nunnak a liam. pahra leng nih hliam an tuar. Bago ramṭhen Yetashi peng ah sac ralhrang nih kahdohnak um lo nain drone in kahdohnak an tuah caah tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung 12 nih hliamhma an tuar tiah Thlanglei Hmunram PDF nih September ni 10 ah an thanh. Yetashi peng Kelinsei khua sianginn le Shato khua ah kahdohnak um lo nain sac ralhrang nih tualchung mi umnak hmun cu timhciam tein September ni 8 ah khan drone in kahdohnak a tuah tiah theih si. Sac ralhrang nih drone in kahdohnak a tuahmi ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung 12 nih hliamhma an tuar. Cu chungah hliamhma fak tuarmi zong an um tiah Thlanglei Hmunram PDF nih an langhter. Dothlennak hriamtlai phu le sac ralhrang kar kahdohnak ah sac ralhrang lei an sungh ruangah thlanglei hmunram tal in Myanmar ram chung dihlak ah sac nih cunglei in bomb-thlak hnawhnak le drone in kahdohnak an tuah kong theih. Mintong ah sac nih cunglei in kahdohnak a tuah. Tualchung mi cheukhat tlaihkhih an tong. Magway ramṭhen Mintong peng Yati khua ah sac ralhrang nih September ni 9 ah khan cunglei in bomb an thlak i tanglei in rallam sialmi sac ralhrang nih khuachung an luhhnawh i tualchung mi cheukhat an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Tanglei in rallam sialmi sac ralhrang nih Pyukan le Cidang le Khongdai Cinkhua hna ah tualchung mi 40 tluk an tlaihkhih hna i September ni 10 zing ah tlaihkhihmi a tam deuh cu an thlah ṭhan hna nain tualchung mi panga tu cu lamchimtu ding ah an kalpi hna tiah tualchung mi nih an chim. Cunglei kahdohnak ruangah Yati khua sianginn pakhat le khuasaknak inn pathum a rawk i tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo tiah kahdohnak phunglaknak hrampi nih a chim. Rakhine Roma hrambun dothlennak hriamtlai phu hna cu Magway ramṭhen chungah an rak lut lai ti an phan ruangah atu bantuk in sac ralhrang nih kahdohnak an tuah hi a si tiah tualchung mi nih an chim. 2024 September ni 8 zongah khan Mintong peng Tamin Ka-o khua ah tisik an hna zuarmi tualchung mi 11 zong sac ralhrang check gate ah an tlaihkhih hna tiah tualchung mi nih an chim. Manipur ramkulh ah miphun kar buainak a chuak i minung paruk an thi. India ram nichuah chaklei hmunram um Manipur ramkulh ah a luancia September ni 7 ah khan miphun pahnih kar ah buaibainak a chuak i minung paruk an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Meitei miphun le Kuki miphun hi a liamcia kum ah khan buainak an rak ngei. Miphun pahnih kar ah buainak a chuahnak a ruang cu cozah sin in Kuki miphun tam deuh nih an ngeihmi thil ti khawhnak cu Meitei miphun zong nih ngah kho ve ding in biaceihzung nih biakhiahnak an tuahpiak hna caah cu biakhiahnak cu Kuki miphun nih an duh lo ruangah duhlonak an langhter i kaphnih kar miphun buainak a chuah hi a si tiah tualchung hrambun cheukhat media nih cun a langhter. Miphun pahnih kar buainak ruangah minung 225 an thi cang i midang 60,000 tluk cu an umnak hmun chuahtak in an zaam. Kaphnih kar buainak ahcun Kuki hriamtlai phu nih drone zong an hman tiah palik nih an chim nain Kuki lei nih an al ve hna. Hriamtlai phu pahnih kar kahdohnak cu pehzulh in a um tiah Jariban pengkomh Deputy Superintendent of Police Krishna Kumar nih a chim. Ramkulh cozah nih 2024 September ni 7 thawk in Manipur ramkulh chung um sianginn dihlak an phihkhar dih tiah theih si. Minung nuai pathum point pahnih umnak Manipur ramkulh cu 2024 May thla thawk in miphun pahnih umnak ramkulh ah ser a si i tiva kam paoh cu Meitei nih an humhak nain tlangram paoh cu Kuki nih an humhak ve i a dang hmunhma paoh cu acozah ralkap nih an uk i an humhak tiah Manipur ramkulh thonglaknak cheukhat nih an langhter. Syria ram um misual hriamtlai phu Israel nih an kah hna i minung 10 leng an thi. Syria ram hmunlai um misual hriamtlai phu pawl umnak hmun zeimawzat cu Israel nih cunglei in an kah hna caah minung 14 an thi tiah Syria ram media nih an langhter. Hama ramkulh Masif hmunram chung buainak a chuakmi ruangah minung 43 nih hliamhma an tuar tiah sizung lei ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Syria ralkap nih Israel missile zeimawzat an kahthlakpiak hna tiah an langhter chih. Iran dirpitu misual hriamtlai phu hna umnak hmunhma cu Israel kahdohnak ruangah Syria ralkap pali le tualchungmi pathum an thi tiah Britain nih a chim. Hi kong he pehtlai in Israel ralkap lei nih chimfiannak zeihmanh an tuah lo nain a luancia caan zeimawzat chungah khan Israel ralkap nih Syria misual hriamtlai phu hna umnak hmun cu an kah tiah Israel nih a rak chim bal. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.